Balipathar along Thongnok Bay English High School hostel pen teaching staff ahem kikim patang tidet si pamorim sanglo. Korkanthi along aron repen sang tikeroy truck ihum kinepdun. Keroni rongkang tuipen tharve dia dak tuar keno pen rat ke sungnan. Kardo nilikar beberta tamang thari chesong tero nondir tang ton pen arjek tham. Bogojan subdivision angkang Balipathar number adorso along hostel pen teaching staff ahem kikim patang tidet si pamorim sanglo. Bogojan subdivision angkang along ke ban pik lapen nongnam ka chethang nayang bong pen Thongnok Bay English Medium High School ta isilo. Kedamtang ningkan krep ho prang pen Thongnok Bay English High School apan panongsi hostel pen teaching staff kim rang pilo seta patang tidasi pabeng hoilo lapen non ke pamorim sang lo. Lasi non hada kedo arong arat lapen SMDC atum pen pai ni pai pli arni nilitum kahom ridam ahot puthot kikim kerang pangching pon thu pen kapareng thuje phansi chithandun. Athela so Thongnok Bay English High School apan Kecharlia na tu ansu se kantor ponjia phan hostel lapen teaching staff abangke akinang sot binonglo. Lasinon akimi Karbing Long-Term Council Education EM Jagatsing di Amithang constituency lapen Amithang arong amat puthot kelang charipon pen kasalam pipon chia phansi chuningri alamthe chithandun. Banpik isi English medium school do Thongnok Bay English High School pulo. Labangso Thongnok Bay English High School apan kidamtang ningkan krip ho aprang ada hostel lapen teacher staff quarter pulo so panong si labdak pinangan along li kethe do labdak kim rang lo stami pini ni tum thek ponlong mang ke labangso hem kim tame patang thada la paso thak lo tasi dak tebok terai ke do arat tum lapen managing committee tum pen puthot ni tum han nang pachini ke la puhen lo kedamtang XCM lo homsing bi alangli labangso do bomusi labangso project wan lo isi ladak bang teacher tum kadu wesame ang tan ben sade so joine si isi teacher honda ke padu thipji pasi isi hostel ke padui pumasi la so homu bangda ke isi teacher quarter lapen hostel kopi koson bone afan bangke dolang ne bine same akam ta hem tame tangde dela tung ka matha pen rat ka matha ateng bulute akimang tame labangso hawalom ke pachali labangso ka improve ji ke pathegi phan bulute labangso sakimang si ki claim lopo labangsi lasdak hostel tanglo lapen teacher quarter dolo boti teacher amdopo hostel dolote student dibok terem tame ke pak haluwing lang dolong po lapen kachali abar saita mi muchot po nasi labangso phamte ki patang si milo ki patang te ali longun po dibok terem ta po siniling mathapon lapen patang phan sinili chuning ripon lo je labangso hostel lapen la teacher staff labangso ahem puthot non akimi kangni Karbing Long-Term Council Education IM Jogot Singh ti alangli methang homosti malo lapen methang arong amat lo nasi alangli puthot lahai hui kato kawi kelang charipon pen kikim kirang pohe phangsi dagaratun chuningri camera person Bisnulek thia kera pen bukajan pen nili anantera Eastern Division Bogojan Forest Range angkang pai ni pai ketom arni arikang samapor khotkhoti gutam bos tialong ihumaron repen sangti keroya truck kenep dunlong Birta kelong dun atengkit non malom pinang aron repen sangti keroya lam karju long ateng pen pai ni pai ketom arni FR 1 Protection Office Dipu Renuka terang pi ke Japon penajok ihum sangti keroya truck BR 17G 3167 nepon long alang re Renuka terang pipen ke than pon ke laso sangti keroya truck sangti keroy alo ave pin si keroya jok nepdun long lo pusi pachini nonamat labang so attract Bogojan Forest Range sa site hem along si bipon lo pusi birta ripdun long Keruni irwe hiti pen rongkang toy vurput pen tharve hidi ke damatwar ke no pen ajok bangso hawar aradatum kachelat penangan aningkan pen sungnanglo jasemet barla veching veriapor ahut motor ke jang lapen inghana jo monetum arni chelat nanglo
Karbi Anglong arlo jongsi taon pu ka declare ji pulote Keronia men ke kecheng si tokponji. Lapuson ademalong jongsi towar hiti ki jona lam mi rihing pen kecheng lok asona hormu kitang rei pulote inglong arlo ramsu rambot along kido arat ke koson akaching tur asim sat klang jiputa radatum ningje lasilabang so towar along prabjin pen harlong care ke thok pen radani kang ason ke papleng pijiapan Karbi Anglong Autonomous Council along non head kachitoy dun Pawan Kumarapan tuning repon at heke bang soa war along pen alang lipan council along kachitoy dun kachirap dun atum tuo. Nilip constituency along National Ratcharia Song ke haipen non henlo kecheng silo CM Tuliram long hang kecharipon along Karbi Anglong along long inkora trok constituency ang bongpen long inkora pli a constituency pahay ponlo. Jakong ni pai pli arni ada por pai kebra chitima por malom nilip block mondor committee ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram rong hangapan amithang bahalong karchodam constituency inkora pli ang bongpen nilip constituency ta isilo CM rong hang kechari kemi senajok batay hinya pong lethota CMR pu pekponlo. La sinilip constituency ta isika pa pipik a constituency lo CM rong hang kelang kepang barajok kedam tanghod nilip aradapan examination center sitame pipa jerponlo la sikabang jilang arni sitame alangli CM rong hang hinpen kelang pachingbar ponra kepa pi hup nilip aradapan kangjin sopen rapon tubo pusi nilip aradatum CM apan ningchethe rentilo pusi nilip blok mondor committee amai pur prodip hangcho kongchunbang bason Rongpar pen danglok mohila morcha rengma siam akhayatum ta rongjang pong perang kya mailong chitong dun CM Tuliram sar aphansi choningli lapen choru pajirlo lapen alangli a leadership kidobom ona hot militum phongnia phong dak lasonsi nilipen MSC ka election long lapen kachito di long basing arong lo lapen choro lo lapen dak alangli leadership ASEAN sip ke bom on hosi nilip jog sitame lo charlie of ham to see lada metric center pen chenglok isi sewar sai people no lata pen labang so pen a job nilu tuma ka tuning ri la pen nilu tum lata to ave isi holistic development of ham nilu tuma phan lang ponpo la pen nilu tuma phan yin so ve ki pusin nilu tum ning thelo halapun nilip along iamsonte lapu anso se kaching thoramu dengpon long jiputa CM rong hangapan nilip aradatum kachuning repon padobantu. Birta bangkelapan si Kangton Poniklo, laing bom thakat news channel, dome thakme korang tu.